A lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga, Lagaza mung na online hku na Karai Kasang a mungga hpe htan tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte rau sha n-gun jawm la na mungga npawt chyum daw hpe hti nang nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, daw kaji 12, 13. Dai rai nna, Adam gaw, ngai hte rau nga na, nang ngai hpe ya ai num gaw, dai hpun hta na ngai hpe di jaw nna, ngai sha kau se ai, ngu wu ai. Shaloi, Yehowa Karai Kasang gaw dai numsha hpe, ndai nang galaw ai gaw hpa rai nga a ta? ngu nna san wu ai. Dai numsha gaw, ngai hpe lapu e lau nna ngai sha kau se ai, ngu nna htan wu ai. 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 9. Anhte a yubak hpe anhte madun nyem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Ndai chyum daw ni hta mahta na mungga ga baw hpe, shut ai lam hpe yin la ga, ngu ga baw jaw da ai. Shinggyim masha a asak hkrung hkawm sa lam hta n shut ga ai masha gaw n nga na re. Anhte a shut ai lam hpe anhte yin la na matu mung grai yak nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw anhte a ra rawng ai, shut ai, gawng kya ai lam ni hpe tsun na malai. Anhte a byin ai, reng ai, kaja ai, shakut ai lam hpe gaw tsun sharawng nga ga ai. Tinang a majaw ra rawng mat ai lam hpe tsun na malai, tinang a majaw byin tai awng dang ai lam hpe kau rai nna tsun chye ga ai. Langai hku na, shut ai lam hpe n yin la ai masha. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 daw kaji 11 kaw na 13 hta, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe san ai. N mai sha ai namsi hpe sha kau sani, ngu na shawng nnan Adam hpe san ai shaloi, Adam gaw, ngai hte rau nga na, nang ngai hpe ya ai num gaw, dai hpun hta na ngai hpe di jaw nna, ngai sha kau se ai, ngu ai. Bai Karai Kasang gaw Ewa hpe san ai shaloi, Ewa gaw, ngai hpe lapu e lau nna ngai sha kau se ai, ngu nna htan ai. Adam hpe san yang gaw, Ewa a majaw sha hkrup sai, Ewa hpe san yang gaw, lapu a majaw sha kau sai, ngu nna tsun ai. Adam hte Ewa yan gaw shan a shut ai lam hpe n yin la ma ai. Karai Kasang gaw shan lahkawng shut ai lam hpe yin la shangun mayu nna san ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shan lahkawng namsi sha kau ai hpe n chye nna san ai lam n rai nga ai. Bai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 daw kaji 8, 9 hta mung, Kain hte Abela yan nau a lam hpe yu ai shaloi, kahpu Kain gaw kanau Abela hpe sat kau ai. Dai lam hte seng nna Karai Kasang gaw Kain hpe san ai. Na a nnau Abela gaw kanang rai nga a ta? ngu ai shaloi, Kain gaw, ngai n chye nngai. Ngai gaw ngai nau wa hpe hkan sin ai wa rai nga n ni? ngu nna bai htan ai. Karai Kasang gaw Kain hpe san ai lam gaw Abela gara kaw nga taw ai n chye na san ai n re ai. Kain a shut mara ra rawng ai lam hpe yin la hkam la na matu san ai lam rai nga ai. Rai timung, Kain gaw shut ai lam hpe n yin la ai. Ndai mabyin hpe yu ai shaloi, masha gaw tinang shut ai lam hpe chye nga tim, mara yin la na, hkam la na, grai yak nga re. N yin la ai gaw ip da ai lam rai nga ai. Ip da ai gaw masu magaw ai lam rai nga ai. Masu magaw ai gaw Satan a bungli rai nga ai. Ga baw kaji lahkawng hku na, shut ai lam hpe madi madun ai Karai Kasang. Shinggyim masha ni shut ai lam hpe n yin la ai chye tim, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a shut hpyit ai mara hpe madi madun ai Karai Kasang rai nga ai. Shinggyim masha gaw tinang ra rawng ai lam hpe manang wa a madi madun yang n ra ai, n lu hkap la ai. tinang mahtang she jaw ai, tinang mahtang she e n shut ai, ngu nna hkam la chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shut ai lam hpe madi madun ai Karai re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a shut ai lam hpe madi madun mayu yang, myihtoi ni hpe e jai lang ai re. Myihtoi law law hta na, Karai Kasang myihtoi Malahki hpe Israela amyu masha ni a shut ai lam ni hpe madi madun shangun ai lam ni gaw, hkinjawng ni n sawn n sang rai, ningma kap ai hkungga ni hpe hkungri hta e nawng ya ai, htam shi alu hpe tup hkrak n jaw bang ai, shanhte a kangka sadi dung ai ningrum ningtau ni hpe jahka kau ai, bungli galaw ai masha ni a ntsa mawp lu mawp sha di ai, gaida gaina ni hte jahkrai ni hpe dip sha ai, dai zawn re gaw Karai Kasang hpe shut ai re, Yehowa hpe hpya lu hpya sha re, ngu nna shadum jahprang da re. Shut ai hpe madi madun ai gaw shadum jahprang ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte a ra rawng ai lam hpe galoi mung madi madun shading sharai shadum jahprang ya nga re. Dai hte maren sha, dai ni anhte mung shada da shading sharai shadum jahprang hkrat na hpe Karai Kasang gaw ra shawng awng nga ai. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 8 e hta ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Ga baw kaji 3 hta tinang shut ai lam hpe yin la ai lam. Karai Kasang gaw shut ai lam hpe e madi madun ai Karai Kasang rai nga ai. Madi madun ai hte maren n yin la ai ni nga ai zawn, yin la ai mung nga re. 2 Samuela daw kaba 12 daw kaji 13 hta Dawi hkawhkam gaw Uria a madu jan Bathsheba hpe n tara ai hku madu la kau ai re. Dai lam hte seng nna Karai Kasang gaw myihtoi Nahtan hpe shangun dat nna shadum ai lam galaw ai. Shaloi Dawi hkawhkam gaw shi a shut hpyit ai mara hpe yin la nna Karai Kasang hpe e hpyi nem tawngban ai. Dai ni, anhte mung anhte galaw shut ai lam hpe anhte chye nga ga ai. Gara aten hta, gara shara hta, kadai hte gara wa hpe gara hku tsun shaga shut gaw, gara hku galaw shut gaw, gara hku maw dat ai, nang shut ai wa, ngai shut ai wa, chye nga ai. Anhte shut ai lam hpe langai ngai e madi madun wa shadum jahprang wa shaloi, gwi gwi yin la na matu mung grai ahkyak nga re. 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 9 hta hpa tsun nga a ta, hpa tsun da a ta nga yang, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng kau na re nga tsun nga re. Karai Kasang gaw anhte a shut ai yubak mara ni hpe yin la let, shi hpang de sat shang wa na myit mada ai Karai re. Anhte a mara hpe ip da na matu n rai nga ai. Anhte a mara hpe makoi da na matu n rai nga ai. Anhte a shut hpyit ai mara hpe shada da yin la tawngban hkat na matu she rai nga ai. Rai yang she raw dat ai hkrum na re. Karai Kasang gaw gade wa mi raw dat ya mayu timung, nang shut ai wa, ngai shut ai wa, yin la tawngban ai lam n nga rai yang, n mai raw dat ya nga re. Tsawra ai nu wa ni e, anhte Hkristan ni a sak hkrung lam gaw yin la ai sak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, tinang a ra rawng ai lam hpe n yin la ai sha ip da, makoi da, masu ai gaw Satan a bungli rai nga ai. Dai lam ni gaw gan ga wa lu na matu n re. Dai ni Karai Kasang a mungga gaw anhte a ra rawng ai lam hpe galoi mung shading sharai, shadum jahprang ya nga hpe anhte n mai ningdang kau nga ai, anhte hkap la, yin la ra nga ai. Dai hte maren sha dai ni anhte shinggyim masha shada da shut hkat ai lam hpe mung, anhte shinggyim masha shada da shut ai lam hpe anhte shada da shadum hkat ai shaloi, shading sharai hkat ai shaloi, anhte yin la, hkam la ra nga ga ai. Tinang a ra rawng ai lam hpe yin la ai lam gaw chyeju lam re. Dai majaw, shut ai lam hpe gwi gwi yin la ai ni tai nga ga, ngu Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi tsun dat ai hpung tim ai law.